ក្រុមប្រឹក្សាជំនាញសុខភាពអន្តរជាតិបរិយាកាសក្រុមប្រឹក្សាជំនាញសុខភាពអន្តរជាតិបរិយាកាសក្រុមប្រឹក្សាជំនាញសុខភាពអន្តរជាតិបរិយាកាសក្រុមប្រឹក្សាជំនាញសុខភាពអន្តរជាតិបរិយាកាសក្រុមប្រឹក្សាជំនាញសុខភាពអន្តរជាតិបរិយាកាសក្រុមប្រឹក្សាជំនាញសុខភាពអន្តរជាតិបរិយាកាសក្រុមប្រឹក្សាជំនាញសុខភាពអន្តរជាតិបរិយាកាសក្រុមប្រឹក្សាជំនាញសុខភាពអន្តរជាតិបរិយាកាសក្រុមប្រឹក្សាជំនាញសុខភាពអន្តរជាតិបរិយាកា
thiệp tiền toát trên rò chấm, cứ à say tất ta mà dụ rò bó bà rò. Phần ta chỉ tụ tớ bà rò chắc là dụ sai tập chấm lăng tớ, cua ta nặng chuộp cho mùi nâng bà chạm đặt của xa làm bầy chuột chết, nâng bình nất thuộc hợp hiếp bà chạm chấm. Chà cả bình nất rục xin á, đang nô rù miến, cầm đặt chiếc sko, chiếc khlanh rưu cholesterol, tâm biết chiếm cua cho ngư ca mà rốt, cho ngư rò liệt thám, mà hà rì suốt phù viên thông nâng mà hà rì gặp bình prostat. Trong này đã bỏ rõ ở dụ lưu phì hà tập trăm làng tới ảnh miễn bánh hà bệnh đúng, nâng bánh hà đặt tài chiếm các nông khu của bá, đại xa tầm biết chiếm của phố, cầm rắc chiếc khlành của phố, cả thoát làng tổng nguồn khlăng, hay nâng cổng của xa miễn tổng vắt cho ngư càng bệnh đúng. Các bản thân phí nít group web còn nâng chặt nằm bạc sáng cả phía rùm miên chung ngư bà xài thống, chung ngư rớm, nâng chung ngư rò liệt tổng suốt trẻ đạo. Group web chung nên thay sổ cập hiệp tụ tớ lộ vật chạm đặt chẳng tốt, miên bạc sát bạc bạc thị sấy bị tự trọng lộ vá rốt mà xa chú sách. Tha group web còn nâng bình nất chung ngư rò liệt thàm phòng đá đã xa tài bạc chế bạc rốt à dì phía chán, chiếc bị xác cực khmai nâng Việt Nam chẳng ra các trọng ngư rồi liệt làm và phết bế hay nâng xế, rưu phía xa ông lê hạ thà hạ bà thà rực bí nâng xì. Hãy đài là bản đá là các trọng ngư mà hạ được tháng và sân ba mình bàn chiều ba toàn phê về liệt. Không mấy năm mà đó, kia tôi tới chung bộ rõ, rồi kia sợ thấy được nhà này kia tôi tới kia áo chạc mưa chiếm, mưa khánh, mưa bẻ đồn, mưa anh chẳng này. Kết ta áo bình nất, trọng ngư bây và phết cứ hepatitis A, B hay nâng xì. Hepatitis A dân sổ bố nè, dân ta nó bị ai kia ba nên mình bảo rõ mê. Trong này Hepatitis B nâng, cruz nằm phó chiếp sân nâng nông chung chiếp khả mai dân hay Việt Nam, cruz bật tạm ca sẽ tệ nơi sao rõm đấy nâng. Khi tham mà hà rít thả lãng đa mật nàm vào phía Hepatitis B nâng, nâng nông ở dì dân cư khả mai Việt Nam nâng, cứ lệnh mùi và bếp thiết tân nâng chung chiếp và bếp sẽ tiết. Vì chứ này bà thà dân ọt đăng thà dân mình là liệt thả mưu có ọt. เราจะเช็คเงินเรียกสามเอบีซีเกี่ยวกับดีเอ็นซีการลงไปจับมันดัดชันตุ้ดเลือกลานทากระไรจะไปบ่มเชื่อมเป็นดัดเมื่อจงเงินเรียกทั้งกำลังจิตสกอหนึ่งจิตคลั่งครูแป๊ดกับสนาอัดทอดเป็นดัดเมื่อสวดผ่องได้การลงไปจับมันดัดส่งกัดคนทาการะซานามัยทมิ้งมันทาแต่บาร์ร์หนึ่งสตรีนุเต้คือเวียนเมียนเป็นเจ้าสำคัญมากสำหรับสกปรกเพียบแต่ไงอนาคตธรรมดาหากในจังหวัดเมืองราชนำ ให้ประชาชนเนี่ยก่อนนี้ถึงนุ่มไปนั่งของกูจะไปนั่งตัวมวยไทยมาดองอันนั้นตีมวยตีปีถ้ามันจะตัวเต้จะไปเอาเรื่องทำไมนั่งตัวมวยไทยมาดองเพราะในสารรามเร่งกิโยธาบกนายยังเอาทำไมอาจจะพอจะต้องสกปรกในปีเย็นจ้าเตยสุดจะตัวเต้ประชาชนมานานยำบะไรโดยที่ห้องขมายยังผมก็เวชเชียนยำไรนะให้เตยอยู่ กรุ๊ปประชุมนี้ถูกนิ่งเงียบปัสสาวะตาขมายยืนชีพิเศษบาระฮะปมบ้านจกจัดตกนักเป็นนัดเมื่อสุดลงแล้วก็ปัจจัยลูกทานปัสสาวะตาจำเป็นเชื้อถลอกบานฉลองกัดนรูนเนื้อในขนมปลาทานและปูปิ้งตาได้จมหายแสงรุมเซลในกรอบใบการปีตัวสวัสดิ์นำจัดซับคือกู้ตาเป็นนัดสุดนำใบสไวน์รับไปที่เชียบบ้านตอนเปรย์เบลีย์ทำนาการยิงเธอแคทสแกนนั้นยิงพระเรดิเอชันชรานักการดัชมัยปัญไตประสันเนี่ยได้เป็น การไอซ์ซ่าให้แบบสอบเมียนตัวยำบริจาคหรือกระทรวงการต่างประเทศแบบเมียนสายการไหนที่รัฐมันเอาทอดโลโดเชสิตีนั่งไปตอนแรกที่ตัวเต้คือหกสัปดาห์หลังเต้แต่ก็ต้องยอมช่วยการจีมาไพ่สนามนี้ยังคืนปัญหาจำนวนบุตรทำไมยังบริยังเหรอไปจานได้มาใส่เยอะตกดักคือเรื่องสุด มาเจอเส้นอะไรยำอะไรกันแล้วจนให้ยอดยำอะไรกันแล้วคำท้ายยังรู้ในเครื่องปลายทางเนี่ยปูเป็นจะดาวใส่ถุลีอุติฮอดในกรอบใบนั้นขนมระยะไปสามสายสุดทางนั้นยิ่งเย็นจะขัดจมหายท่า
khẩn đồng xeo khẩn phương khẩn xe chẳng rộp chẳng nào chẳng bởi chẳng dương mẹ mẹ nâng nguyên quá nhà hơi dương nhằm bởi chàng phong phía chàng nơi xã hạ rộp ảm rịch ní ạ tra nẹ sắp tới xa chung ngư mà hà rì suốt miền chán chung kê bằng phốt mình tha tay bỏ rõ nâng phật rầy hai ạ tra sắp bằng tốt tì bì nú cứ chung ngư mà hà rì cọp bình prostat rộp bỏ rõ lúc bà chạm đặc trình nguyên rụp ní bằng tòa thà bỏ rõ ạ dụ lớp bì hà sập chnắm cứ trời tới bình nật mơ mà hà rì bù viên thông nâng cọp bình prostat hai chân mong mình được bỏ vào dụ lớp bì hà sập tới mùi tiết là cái thờ ở thua đáy cứ mơ bù viên colonoscopy. Hãy colonoscopy nâng mân tâm rập rõ thì xong bây giấy được kéo thuê đeo ta hạ sắp lãng đưa tay được thuê chân mong mạc. Thôi mà lá prostate bóng được rõ nâng vì chạp mình được rõ chạp đám nhìn là bị bạc bọc chứng tôn. Nâng bây giờ lãng dụ hạ dạ sắp hỏi. Hà ní kia quanh hạ mươi đẹp cả lãng chung bóng được rõ con ra quay để kết khai bóng phót nâng chứ các prostate nâng ai tới chìm hạ rình bàn. Các prostate cancer được chứ tôi tới recommendation bảo kỳ nâng kỳ thưa hồi nào từ thưa PSA baseline đồng mê đăng ta prostate nâng miên sau cổ phiêu găng mạch thai nâng không khăn là bạn kế hạ tâm phố vật chất sắc là đáy bằng ta thà bà rõ đã ảnh dụ lớp bị học sắp trăm chấm cua tới bình đất phânết kèm cả chủ ngư phânết làng mái nâng chủ ngư đọt tất mực hồng phânết trong phố chủ ngư phục trang vĩnh có cả miếng trong phố bà rõ đáy đột nhí bà rác tôi sẽ thoát về đặt mớ con lập hiệp chẳng, rồi có đăng sử tế chẳng, trang ca chung ngư bục chẳng, và sân bà rõ nụ, à dụ lơ bì hà sập trăm làng tớ hai miên chẳng bạch. Chà xong khăn, bằng phát bà rác tôi về đặt chung ngư mà hà rít bồng xóa, và sân bà miên đồng bốc nâng chư bồng xóa. Vì bố mà hà rít mùi ní trang cả làng trong bộ bà rác đại miên à dụ, chật lọc bì tập rằm chẳng, đo xăm tập rằm chẳng. Mình thèm bình ní, mình thà tài bà rõ rưu sạch trái tế, cả nào vây càng tự chắc, cư miên cà phịt thang nâng sọc cập hiếp tùn lực sáu hai chữ tràn. À xài hẹt ní, không bị chậm bằng đặt trùm nín và đã được bó lại hạt rán tiền tốt, nô chìa đá rưu cò rụt tịch tích ở bán dàng tích xàm sạch nế tí khăn ông lực ngay, bó rưu phốc rồi bọc ở hà lỡ, miên chi bị chết nâng sọ trùng sọc cập hiếp, hai nâng thuật tù thiên làm nết ở bán chặt lọc bì bằng bì máu tới bằng bày màu. Đừng bấy cầm mọi khó khăn tôi xin video thông mấy xong chơi subscribe rồi hãy chơi lời rút bình đăng.